Mèkkèrè ana', mèkkèrè binè, mèkkèrè keluarga, mèkkèrè otang. Kabbhi bâdâ, pon. Betul? Belanja naik turun. Fluktuatif. Kadhâng la lancar, kadhâng la dâ' rèng lè-mellè sakalè. Anapa ma' sanèka? Malè ta' sombong. Orèng nèka mon soghi santa', sombong mestè. Abhânta ro du'-leddu' kapor. Pa' abhânta mobil malolo, tang mobilè 4 miliar. Sè ngèdingngaghi ro seksek. Mon rèng soghi jhâ' la'-bâlâ'ân dhunnyana, kasadhâka bhâi, malè rajâ manfaatta. Malè rajâ barokana. Èkabâlâ, ta' èberri', apa kèya? Dâr soghiyâ kabbhi. Ngarodhu'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para habaib sè akompol è majlis sè kaulâ yakin rajâ barokana malem arè samangkèn. Kita doakan beliau-beliau senantiasa diberikan kesehatan, barokah umur, kaulâ bân ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Kong-langkong pimpinan majlis Rasulullah Nurun Nabawi Al-Habib, ajunan, Kiai Muhammad Idris, malar moghâ beliau senantiasa èparèngè kesehatan, parèngna barokah, sadhâjâ keluarga lanjhâng omor, trè-santrèna ollè èlmo manfaat, ollè èlmo barokah. Mon dhâddhi trè-santrè sè alim alimah, saleh salehah, menjadi haji dan hajjah. Taka hajat ka Makkah Madinah. Amin ya rabbal alamin. Andi' ongkos? Ta' andi'? Mon tekka pastè andi'. Amin. Kepala desa beserta sadhâjâ aparatur, pengurus Pondok Pesantren Miftahul Ulum, panitia penyelenggara, sadhâjâ sè hadir, masyarakat, wali santri, muhibbin, muhibbat, sadhâjâ simpatisan, rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, menurut informasi, kaulâ ampon du kalè ka kanto, sakalè tèngghi. Èngghi du kalè, kèng kaulâ kaloppaè. Ghi' bhuru ajhâlân, dâ' emma', dâ' emma'. Kèng ghi' bhuru cora' familiar, toman dâpa' ternyata menurut beliau tahun 2024. Kaulâ ampon dâpa' ka ka'dinto. Samangkèn 2026. Ghi' bhuru sakejjhâ' dhâggi'. Nèng-onèng la 2026. Nga' nèka omor. Semakin kaulâ bân sampèyan mèpèt ka kiamat, semakin cepat. "La taqumus sa'ah hatta yataqarabaz zaman." Kiamat itu tidak akan pernah terjadi sampai waktu itu semakin mendekati. Sataon padâ bân sabulân. Sabulân padâ bân samènggu. Samènggu padâ bân saarè, saarè padâ bân sajjhâm. Kok bisa? Padahal dalam sehari semalam tetap 24 jam. Jawabannya satu, karena pikiran orang sudah tambah sibuk. Orang tambah sibuk, semakin dekat rasanya, padahal tetap. Mon ghulâ bân sampèyan lambâ' normal. Anapa? Pikiran ta' patè sibuk. Karena perasaan itu merubah keadaan. Sampèyan mon senneng, mon senneng, saarè ceppet. Kèng mon ètagiya otang. Wah, arowa pengalaman. Otabâ sampèyan parappa'na andi' masalah, menunggu jalan keluar masalah kapan? Abit. Oleh karena itu, intizarul faraj ibadah. Menunggu jalan keluar masalah itu adalah ibadah. Ketika kita sakit, menunggu kapan saya sembuh, ibadah. Ketika mendapat masalah, kapan ini jalan keluar, ibadah. Mangkana ghulâ mon andi' masalah bân sampèyan, jhâ' bur-lebur ngabâlâ ka orèng. Mengapa? Semakin tambah masalah. Faham? Curhat sama siapa? Curhat sama Allah. Kenapa? Karena satu-satunya Allah yang bisa menyelesaikan masalah. Dan Allah berjanji, bilamana kita punya satu kesulitan, sudah disediakan dua kemudahan. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Dalam Al-Quran, al-usri itu pakai bukan nakirah, tapi ma'rifat. Tapi yusra itu nakirah. Makrifat itu kalau diulang dua kali, tiga kali, tetap faidahnya tetap satu. Al-usri itu berarti adalah kesulitan. Kesulitan diulang dua kali berarti maknanya tetap satu. Kenapa? Karena makrifat. Yusra itu nakirah, diulang dua kali berarti bermakna dua. Berarti maknanya setiap ada satu kesulitan, di situ pasti sudah ada dua kemudahan. Kapan? Ya karè adâ' ènte'. Padâ ta' tao jhâ' bilâ. Kenapa? Karena hanya Allah yang tahu kapan. Sè saè dâ' remma, pabânnya' maca. Maca napa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dha-, atau pabânnya' maca shalawat. Shalawat napa? Terserah sampèyan. Kèng tadâ' shalawat terserah. Bâdâ monyèna, sampèyan anyama shalawat nariyah, bagus. Sampèyan maca'a shalawat Fatih, bagus. Sampèyan maca'a shalawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tambâi, ya Nabi. Ya Rasul, ya Habib, salam, salawatullah. Coma mangkèn nèka mon terro alako kabhâghusân harus dibentuk. Kalau tidak dibentuk, sulit. Maca sholawat, bentuk ghâllu kompolan sholawatan. Mon soro maca bi'-kadhibi', sengka. Betul? Maca Qur'an, wah, mon lambâ' nèng 3 arè hatam, 3 arè hatam. Setiap hari 10 juz, 10 juz, 10 juz. Mangkèn 3 juz. Juz Marjan. Juz ABC, Jasjus. Mon lambâ' juz Qur'an, 3 hari hatam, 3 hari hatam, 3 hari hatam. Oleh karena itu, dulu itu tingkah laku seseorang itu tertata dan diridhoi oleh Allah. Sedangkan sekarang, bânnya' orèng ta' maca'an Qur'an. Bilâ bânnya' ta' maca'an Qur'an, kata Nabi jelas kal baitil kharib, sebagaimana rumah yang roboh. Mon roma robbhu, ta' kennèng angghuy. Mon roma robbhu, pastè bânnya' jinna. Kan mangkèn bânnya' orèng andi' tèngka tan-ngètan. Makè sètan la tako' mangkèn. Bherridan orèngnga. Jhâ' makè sètan èkakan mangkèn. È kamma? Mi sètan. Mi iblis. Bâdâ sè bâk pelengngen ghulâ ngèdingngaghi, mi jahannam. Wuh! Mi jahannam, naraka èghu'-ghângghu. Mon lambâ' kan? Orèng kan? Brebbes mèlè mon maca "Ilahi lastu lil firdausi ahla", betul? Ilahi lastu lil firdausi. Ngennes, ngennes. Wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubata waghfir dzunub. Fa innaka ghafirudz dzambil azim. Wes. Ha, repot santrè bâ' iyâ adâ'. Santrè mending ngèdingngaghi pidato. Nyarè kamera. San la paddhâng dâssa. Iyâ. Sèngko' ta' tao kok, jhâ' engko' sampèyan lèrèk dâssa. Kèng mon santrè nga' nèka ghulâ ampon paham, sebab ghulâ abit dhâddhi santrè. Karena sampèyan ampon sudah dijejali banyak ilmu. Capek, Kiai. Ya. Ingin istirahat, Kiai. Wah, mangkana san la molè istirahat ongghu. Apa pas dâpa' ka roma? Mager, malas gerak. Sè toguwi apa? Molèyan korang seminggu, bapak ibu ampon dialog. HP-na ana'na cas. La molèya la. Embun pas ngoca', "Pakèt essè'èn." Ah, alhamdulillah, bâliyân ka pondhuk, padâ bân rèng ta' andi' erroh. Ngèng-cèngèngan dâ' iyâ malolo. Bhender, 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 bhender. Akhèrra ta' pernah. Terro molèya, ta' èbâghi. Sè terro èbâghiyâ, kejjinan. Èruqyah, jhân sara. Ètegghu', èduding bân tokang ruqyana. "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Wa tilkal amtsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun." Ollèna ruqyah. Èduding. Èduding sè nèka, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Wa tilkal amtsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun." Wah, adâ' jhân sara, jhân lik-mandelik. Ho! Ho! Yai Idris pas maso'. Arapa jârèya? Kejjinan, Kiai, èruqyah pagghun ta' bârâs. Ngala' HP. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pasèra?" "Kè Idris, nèka pottrana nèka ta' paham nèka. Kè pamolè nèka kejjinan." Lemmes, Pak. Iyâ. Lemmes, Pak. Anapa ma' lemmes? Ngèdhing. Arè, anu, nèrè ngara. Operator, pasèpa' ghâllu operator. Dimma operator kana? Marè. Kerja samaè. Ma' orèng papelengngen. Oh, wah, wah, operator. Marèn bân ghulur bi' ko', bân. Ta' bherri'na roko' bi' ko'. Dhâddhi, lemmes, Pak. Anapa? Polana pamolèya. Oh, sala molè. A-TikTok jin apa? Langsung siaran langsung. Nyarè apa? Gift. Gift. Sia, nyarè gift. Mangkana ghulâ sampè' mangkèn ghulâ andi' akun TikTok. Ghâbây napa? Ghâbây ko'-tako' na'-kana' mon molèyan. Trè-santrè ètemmo. Oh iyâ, ya, santrè. Maso' ghulâ. Aduh, ada kiai. Maso'. Mon ta' sennengnga ta' ètemmo na'-kana', kodhu kontrol, jhâ' ghulâ ta' wali. Dhâddhi kodhu maso' ka akuna. Jhâ' sakèng ghulâ wali ètemmo, wali murid ghulâ. Arè makè kè'-lakèn sè nèka. Mon kè'-lakèn bânnè TikTok. Apa, Cong? Sepeda. Brum, brum, brum. Brum, brum. Wuh, ngebbut. Wah, dat, labu, Pak. Pas ngoca', "Ana' gaul labu." Beda, beda. Mon lakè'an, binè'an. Kalau cari yang sempurna, aku tidak seperti itu. Ya. Udah lah. Marè, marè. Siap. Wah, marè, marè abhâjâng, wah, doa. Allah. Cukup dia, ya Allah. Siap. Jangan yang lain, ya Allah. Can lakè'an, binèna du'a kèya. Jangan, ya Allah. Cari yang lain, ya, kowa. Salbut, ya. Kèng kaulâ mator ka sampèyan, di'-adi', sebelum sampèyan berpikir untuk itu, maka kalian harus berpikir untuk menjadi orang yang alim, alimah. Selesaikan program di pondok pesantren. Ada Al-Miftah lil Ulum dari Sidogiri, malè sajân barokah. Amin. Jhâr ollè barokah masyayikh Sidogiri. Amin. Sè bâdâ neng Yasta bân sè ghi' odi' bâdâ sowargana jhâr ollè barokah. Amin. Sè nomer duwâ', sampèyan ghellâ' ngafallaghi Qur'an. Tegghu', sènga' la, sènga', sènga'. Mon terro cè' cekka'an, jhâ' bur-lebbur maksiat. Imam Syafi'i lambâ' adhâbu, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Aku curhat kepada guruku bernama Imam Waqi' tentang hafalanku yang tidak bagus. Kemudian, "Fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Beliau memberikan irsyad kepadaku, menunjukkan padaku, "Tolong jauhi maksiat." Mon bânnya' maksiat, kaloppaèn, makè sajus èlang. Sènga' la, ma' dhâddhi ghun sampèyan orèng Lumajang sè hafalna ta' èlanga. Maaf, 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 maaf. Imam besar di Masjidil Haram dan di Masjid Nabawi itu ada petugas khusus yang akan menegur bila mana meloncat ayat yang dibaca. Bâdâ, bâdâ sè alonca' kèya ghuru baca'anna. Bâdâ. Ètegghur bân sè budi. Nèka imam besar Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Apa polè imam Lumajang? Napa polè ghun santrè Miftahul Ulum? Pastè nèka. Polana orèng nèka kennengnganna loppa. Bhender? Penghafal itu ada empat. Satu, cepat hafal, lama hilang. Kapan? Kènè'-kènè' nganèka. Dua, lama hafal tapi lama hilang. Siapa? Nèka khusus sè dhu-budhu kèng lebur ngajhi, lebur ajhâr. Kadhung cekka', pas cekka'. Kèng hafalna abit. Tiga, cepat hafal, cepat hilang. Siapa? Anak yang cerdas tapi sulit untuk belajar. Yang paling empat, yang paling mengenaskan, nomor empat, paling mengenaskan. Siapa? Lama hafal, cepat hilang. Sèra? Arèya sè watowa rè. Lama hafalnya, kèng lekkas èlangnga. Sè èberri' pelajaran, ta' dhuli hafal. Kadhung hafal, kalowar ètanya'aghi. Apa, Cang? Tao. Anapa? Error. Ma' error, kabbhi bâdâ neng pèkkèranna mon. Possa'. Mèkkèrè ana', mèkkèrè binè, mèkkèrè keluarga, mèkkèrè otang. Kabbhi bâdâ, mon. Betul? Belanja naik turun. Fluktuatif. Kadhâng la lancar, kadhâng la dâ' rèng lè-mellè sakalè. Anapa ma' sanèka? Malè ta' sombong. Orèng nèka mon soghi santa', sombong mestè. Wuh, abhânta rodhu'-leddhu' kapor. Pa' abhânta mobil malolo, tang mobil è pa' miliar. Sè ngèdingngaghi ro seksek. Mon rèng soghi jhâ' la'-bâlâ'ân dhunnyana, kasadhâka bhâi, malè rajâ manfaatta. Malè rajâ barokana. Èkabâlâ, ta' èberri'. Apa kèya? Dhâr soghiyâ kabbhi. Ngarodhu'. Kèng mon bâ rèng ka'dinto nèka pas soghi kabbhi, sapa sè ro-sorowa? Ta' kèra endâ', empèyan endâ' nokangè, "Bu, saporana, ghulâ nyarè tokang kèya." Bilâ marèya pesantren? Mon tadâ' tokangnga, bhender? Dâ' remma carana? Sè ongghâ toron biyasa. Bâdâ sè cè' sogina, bâdâ sè bâk satengnga. Sè penting napa? Dheng-seddheng, wah. Ta' patè ta' andi', ta' patè soghi, kèng dheng-seddheng. Sè kakanna bâdâ. Satarètanan akor. Lakè binè, alhamdulillah, tidak pernah bertengkar. Duh, mesra. Sè binè ngoca' ka sè lakè', "Mau makan?" "Iya, silakan." Ko' ghi' mandiya. Dina, ta' osa adulâng, makè mesra sara ghâllu mon èdulâng, arogèng setruk. Ta' osa. Adhâ'âr sampèyan, èngghi, èyatorè. Sudah selesai. Sè lakè' sè nèka kèya ka sè binè, mon pas sè binè marè adhân-dhândhân, marè mandi, teggur, ro, pura-pura, ro. Si, ma' la raddhin dâ' emma'a. Sia. Sapa? Tako' nyarè orèng nyapa. Mon ta' èsapa sakalè, mon pas nyarè orèng nyapa, sallè sapa orèng, pegghel. Jangan, jangan begitu. Nah, mon lakè binè ta' tokaran, insyaallah pottrana sè bâdâ è pondhuk nèka pernah. Sudah ada beberapa santri saya berhenti karena orang tuanya cerai. Orang tuanya cerai, akhirnya santri di rumah berhenti. Kenapa? Mèkkèrè rèng towa pelengngen, paham, Bu? Kasèt, ya. Dhâddhi, embiyan makè la ta' cocok kènè sèrè nèka sè mondhuk nèka. Tahan, tahan. Makè la ghir-ghighiri, tahan. Tahan. Makè jân orèng la sep-nyersep kerro'-perro' tètèt, tahan. Bagaikan sembilu, tahan. Menahan itu sabar, dan sabar itu, masya Allah, ghu'-lagghu' jaminanna sowarghâ. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Selamat kalian sudah sabar. Kalian sabar, ini loh tempat yang paling enak, ya Ibu Ndi. Ayo masuk. Masuk ka sowarghâ kabbhi. Wuh, wah, rèng Lumajang masuk kabbhi. Alhamdulillah. Sè kè' lakè', sih. Èberri' bidadari. Sè nè' binè' èberri' hiasan. Allah. Pas songay yang mengalir, bâdâ songay maddu, bâdâ songay susu, bâdâ songay khamr. Hei, para peminum yang masih ada sekarang, tolong berhenti. Minuman itu mahal di dunia. Ghu'-lagghu' bâdâ songayya, ngènom bân pèng-kopèngnga. Mon mangkèn empèyan sabutol kan bârâmpa. Ngangghuy narkoba empèyan temmo polisi, ya, kong. Bisa ghu'-lagghu', songay. Mandi, Pak. Jhâ' ghuy butol. Mandi, Pak. Wah, bâdâ aèng ghairi asin, bânnè yang tidak asin, yang tidak berubah. Sampai kapan pun, walaupun lama didiamkan, tidak berubah, nyaman. Empa' songay nèka bhâkal èbâghiyâ ka sampèyan ghu'-lagghu'. Tiap-tiap orang asfala ahlil jannah, paling mabâna penduduk sorga, bân sabbhân orèng akan dilayani oleh 1000 pelayan. Kuh. Per pelayan neggu' dua piring berisi makanan yang tidak sama satu sama lain. Berarti 2000 macam dhâ'ârân. Èdhâ'âr bân sampèyan, dâ' kennyangnga, mulai dari piring pertama sampai piring sè nomer 1000. Aduh, dhâ'âr ma' ta' kennyang, aderrep langsung èlang. Hep. Mon moros, hep, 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 kan. Yenten ta' sanèka, ta'. Adâ' dâ' rèng moros. Sampèyan mangoca', "Bâ' sakè'a." È dimma ma' bâdâ sakè'? Tubuh yang kita ada sekarang ini, yang kita pakai ini, ini akan selesai setelah kita meninggal dunia. Nèka pon bâgina ola'. Dhâddhi, ma' orèng nèka pèra' ghun sè adhândhân malolo, aro berarti abhândhâi ola'. Nemmo è kamma keterangan mèyan Kè Musleh? Nasoihul Ibad. Sepertiga kali tiga. Manusia itu sepertiga kali tiga. Satu kembali kepada Allah, dua kembali kepada ulat, sepertiga kembali kepada dirinya sendiri, sepertiga yang kembali kepada Sepertiga itu yang kembali kepada Allah adalah ruh. Ruhnya kembali kepada Allah. Yang kembali kepada ulat, tubuh. Yang kembali kepada dirinya sendiri adalah amal. Dhâddhi, mon empèyan mateppa' erroh, èyessè'èn dzikir, èyessè'èn sholawadhân, aghâ' kanto panèka, berarti kèng mateppa' sè abâliyâ ka Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Tes, tes, tes. Hai jiwa yang tenang, ayo kembali pada Tuhanmu. Masuklah dalam golongan hambaku dan masuklah ke dalam surgaku. Amin. Nomor dua, abâli ka ola'. Apa? Tubuh. Pabhâghus bhâdhân empèyan, ghu'-ghâgghu'. Mon mèkkèr nèka malolo, èkabhuka bân ola'. Bâh, dhâggi' mon maso' sowarghâ, bâdâ bhâdhân laèn yang lebih tampan dan lebih indah seperti ini. Umurnya dhâ-padâ, umur 30 taon. Sè lakè' ghântheng talèbât, sè binè' raddhin talèbât, ma' onèng dan terrangan. Ghulâ ta' tao maso' ka sowarghâ. Ollè kètab ka'emma, Ma La Ainun Ra'at. Karangan siapa? As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani. Ghu'-lagghu'. Alhamdulillah. Bur-lebur, Nèng. Apa kèng ko' polana ta' toju', toju' sakejjhâ' èngghi, Kèyaè? Aduh, ya Allah. Bu-rabuwân cora' ghâgghâr. Ta' langkong, Habib. Èngghi, enten marèn manjheng. Aduh, aduh, ya Allah, arapa rè kana'? Apa kèng anu naro ya, Pak? Baterai. Masa bâdâ baterai nèka? Hah? Arapa, Jang? Sandingannya kurang. Apaan biasana? Roko'. Oh, kopi. Oh, kènèng berrit, Rio. Halo. Tes, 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 tes. Tes, tes. Halo. Arapa ya? Teh dulu ya, sabar, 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 sabar. Rèng sabarnya aja, mah. Sabar, sabar, sabar. Sallallahu ala Muhammad. Dulu ketika Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim kirim kabar, "Salam ya kepada umatmu. Sorga itu adalah tanah yang datar dan perlu untuk ditanami. Tanamannya adalah subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Sekali baca itu, berarti kita sudah diberi tanaman di sorga satu. Oh, ayo maca yuk. Subhanallah. Ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhan Walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata. Dua kali lagi ya, mulai bânnya' tambâ'ânna. Subhanallah walhamdulillah. ولا حول Sekali lagi, sekali lagi. Sampai lima. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula. Illa billah. Alhamdulillah, kita sudah baca lima kali, berarti punya lima tanaman di surga. Jadi, kaulâ kok mbiyan mon ètanya'aghi bân malaèkat, "Dâ'emma rèya?" Nèngghu men-tamenan. Kaulâ kok nanti di rumah baca sampai 100, 200. Jaminannya surga loh, Bapak Ibu. Wong kalau kita punya tanaman di surga kan berarti harus masuk ke surga. Betul? Bismillah, mandhâr maso' kabbhi nèka. Sampeyan tahu, per pohon itu naungannya itu tidak selesai dengan perjalanan 100 tahun. Naungannya, wong naungan. Kita bisa berteduh perjalanan 100 tahun. Ajhâlâna dâ'emma 100 tahun. Jhâ' ka Mekkah ghun 10 jam. Iya kan? Numpak pesawat, sa-Mekkah ghun 10 jam. Coba, kita itu berteduh di bawah pohon itu, perjalanan 100 tahun ndak selesai. Oleh karena itu, majelis zikir itu luar biasa. Tadi ada bacaan-bacaan itu, semoga, semoga, semoga diterima oleh Allah. Mangkana ghu kaulâ bân sampèyan maca, masa kita tidak malu pada ini, pepohonan, hijaunya daun itu, kemudian kalau ditiup angin seperti itu, itu membaca tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sampai kodok itu loh, kenapa kok tidak boleh dibunuh? Karena itu baca tasbih. "La taqtulud dafadi'," jangan dibunuh kodok itu. "Fa inna naqiqaha tasbih," karena bunyi kodok itu bertasbih. Kèng mon ka kaulâ bân sampèyan kan masa ngèdhing tasbih, jhâ' dung-seldungan. Dung, dung, dung. Tapi itu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Oleh karena itu, setiap daun, bila mana diletakkan di atas kubur, itu akan bermanfaat, bisa meringankan siksa kubur. Mengapa? Karena dedaunan selalu berzikir. Apalagi manusia yang selalu berzikir. Sehingga menurut ulama, ada satu keterangan yang diambil dari suatu adillah yang kuat. Bila mana ada seorang ahli zikir, ulama yang alim hadir di satu tempat itu, maka seluruh penduduk kubur akan berbahagia. Kenapa? Karena 40 hari libur dari siksa kubur. Allah. Cengang. Ma' bisa, ya. Karo mon ahli dzikir. Sampèyan lesso ècolo' sè maca'a, bâca la matèna. Bisa, Kiai? Bisa. Ada manfaatnya? Iya. Bisa? Bisa. Pahala? Ada. Mana dalilnya? "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah." Pasti ada hisabnya. Empèyan makè la maca la matè. Mangkana ghu'-lagghu' ada tulisan yang menurut malaikat begini ini hasilnya, ini loh yang diperbuat. Apa kata Allah? "Kamu tidak tahu apa yang ada dalam hatinya, hanya saya yang tahu." Sia. Ayo maca. La matèna. Mau baca apa, Yai? Terserah kok. Astagfirullah, astagfirullah, sallallahu ala Muhammad. Atau ismud dzat, Allah, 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 Allah. Dan itu bila mana sering kita baca, maka dikala kita kaget, ada yang mengagetkan, pasti itu yang keluar. Coba empèyan, mon nèng lem atèna, Allah, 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 pas terkejut. Ha, langsung, Allah. Coba orèng lata, sè kalowar orèng sabhârâng dâri dâlem. Aro berarti dâlem èssè rèng sabhârâng, rowa. Hati-hati loh, kalau kita dicabut, cabut nyawa kita sakit. Seperti apa sakitnya? "Fama dzannuka bil mautil ladzi sakratuhu min sakaratihi asyaddu min tsalati mi'ati darbatin bisayf." Apa yang kamu persangkakan dari sakaratul maut? Sakaratul maut itu lebih parah daripada ditebas pedang 300 kali. Terus kemudian ada bilang, "Katanya sakit, Yai. Tapi kenapa ada orang meninggal dunia sembari tersenyum?" Itu berarti ada sesuatu. Apa sesuatunya? Dia telah ditampakkan tempatnya di sorga. Amin. Ketika dia melihat sorga, saking bahagianya, dicabut nyawanya oleh malaikat maut, tidak akan pernah terasa dari saking bahagianya, karena perasaan merubah keadaan. Pekerjaan yang paling membosankan adalah menunggu, terutama menunggu kepastian. Saya manjengnga polè. Ta' langkong, ghi. Ghi, mon bâ korang sajhâm nèser ka sè onjhâng, bâk abit la onjhângan nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ollè bârâmpa? Ollè bârâmpa? 35. Abit, ghi, tenang. Ndak apa-apa ya, Bib, lanjutkan ya, Bib, ghi. Iya, lanjut. Sampai 1 jam, ghi. Ndak apa-apa ya? Oke, sip. Terima kasih kalau 2 jam nyok-nyok. Kalau 1 jam ideal, ta' cocok modâ. Ausatuha. Sedheng-sedheng. Sedheng. Bapak Ibu yang terima. Aduh, iyâ engko' kana. Nèka haflatul imtihan ya. Sip, saya mau membahas tentang masalah pendidikan. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Yamutul mar'u wa tahya atharuhu. Ada orang meninggal dunia, tapi bekas-bekasnya, bekas-bekas itu artinya apa? Jasa-jasanya tidak pernah mati, hidup terus. Apa itu? Ilmu pengetahuan. Orèng mon andi' èlmo, orèngnga la matè, ro'omma pagghun. Tapè mon orèng ta' andi' èlmo, orèngnga ghi' ta' matè, la èangghep matè. Dhâng-kadhâng la ta' andi' peran. Maka pong-pong samangkèn, bismillahirrahmanirrahim, pabhâjheng neng pondhuk. Tapi memang sulit loh betah di rumah orang itu. Tidak ada yang betah. Coba abâ' noro' mattowa kadhâng ta' pernah. Apa polè neng pondhuk. Jadi kalau ada yang tidak betah di pondok, ndak kerasan, wajar. Mon langsung kerasan, ndak wajar. Arapa? Aro berarti ghighiri malolo è romana. Ada empat yang sulit dilupakan dalam hidup. Satu, tempat kelahiran, sulit. Dua, masakan ibu, sulit. Tiga adalah kor jhâ' pegghel ya. Jhâ' pegghel. Bahasa yang dipakai sejak kecil. Empat, cinta pertama. Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Banyak tempat yang disenangi oleh para pemuda sehingga mereka merantau ke mana saja mereka mau, tapi hatinya tidak dapat dibohongi, tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Wuh. Jhâ' numpak sepeda motor, mah tatemmo bân cinta pertama. Des. Dâ' remma kèng sè nyapa jhâ' landhi orèng. Tapi maaf, hidup itu bukan untuk masa lalu. Tapi hidup itu untuk menatap masa depan. Karena hidup itu bagai dua kaca mobil, kaca depan dan kaca spion. Kaca depan itu berarti masa depan, kaca spion itu berarti masa lalu. Driver yang hebat harus fokus menghadap ke depan, tapi sesekali harus melirik ke kaca spion, barangkali ada yang mendahului. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Ketika nanti kalian sudah kawin, bilang sama suaminya, "Bu Nadine, yang aku nikahi sekarang Bu Nadine yang sekarang, bukan Bu Nadine yang dulu." Siap. Dan Bu Nadine, baik Siti. Yang aku nikahi adalah Siti yang sekarang, bukan Siti yang lalu. Ayo kita tatap masa depan untuk mengarungi kehidupan keluarga dan untuk melahirkan anak-anak kita yang dapat dibanggakan. Mangkana sampèyan, wahai para santri, Jadilah santri yang hebat dan membanggakan gurunya. Santri itu bukanlah santri yang hanya membanggakan gurunya, tapi santri harus dibanggakan oleh gurunya. Dâ' remma santri harus dibanggakan oleh gurunya. Ikuti aturan. Empèyan mon noro' aturan, makè ghendheng bâkon ongghâ. Mayu. Tarowan. Paghendhengngè empèyan. Noro' aturan, jhâ' malanggar sakalè. Laènna ghi' ta' maso' ka kellas, la toju' kadâ'. Jhâ' malanggar neng-neng. Makè ghuru rèpot sè ta' mongghâ. Ta' èpaongghâ maso' malolo. Èpaongghâ ta' tao apa. Karena penilaian guru bukan hanya kecerdasan intelektual, tapi kecerdasan emosional. Apa itu? Akhlak. Maaf, maaf. Ini tidak harus semua ini harus cerdas, Dek. Tidak semua harus pintar. Yang penting jenengan itu akhlaknya bagus. Taati aturan pesantren, taati gurunya. Wong guru saya salah, sapa sè ta' andi' sala? Jhâ' bâ'-abâ'na kennengnganna sala. Betul? Wahai para wali santri, kalau ada laporan dari anak-anaknya panjenengan, jangan langsung diiyakan. Khawatir itu karena tidak betah di pondok pesantren sehingga memfitnah guru-gurunya. Mala èsep. Ngètèk ngara. Itu yang terjadi. Itu yang terjadi. Kok sè bâdâ ustadzah kan, "Ustadzah saya ini, wuh, jahat." Sia. Ada ustadz jahat. È dimma bâdâ ustadz-ustadz jahat? Oh, nèka nga' nèka, nga' nèka. Atau bâdâ nga' nèka, "Saya ndak kerasan, dibully, disakiti." Aro biyasa mon ngoca' dibully karena pernah membuli. Karena ndak mungkin sakanca'na ghuru membuli kalau dia tidak pernah membuli. Iyâ, mon ca-nganca malolo, yâ enca. Mon nyakè'è malolo, akhèr tatemmo bân sè bângal èsakè'è. Sella èsakè'è, nangès. Sella nangès, laporan ka rèng towana. Sella laporan, pas ghuruna sè èsala'aghi. Jangan mondok di Miftahul Ulum. Jangan mondok di Yai Idris. Kenapa? Banyak santri yang dibully. Siapa? Anak saya. Padahal jhât meller. Ta' langkong, Kèyaè. Kèng ghun ngabâlâ ka'dinto, Kèyaè. Dhika laju nanja ro'-noro'na pacan abdhina. Abdhina ta' tako', Kèyaè. Ma' tako' jhâ' abdhina molèya marèn. Iyâ. Èngghi. Karena banyak wali santri itu begitu. Nèser ghuru-ghuru mangkèn. Lagi, ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka sering ada mendengar begini-begini tentang pesantren. Okelah, kita akui memang ada itu pesantren yang seperti itu. Tapi maaf, jangan digeneralisir. Tidak semua pesantren seperti itu. Kan bâdâ kan, sampèyan la tao dhibi', la ta' osa bahas. Di media-media sosial itu, pesantren yang begini, terjadi begini, terjadi begini, kan ada kan? Jangan digeneralisir, karena tidak semua pesantren seperti itu. Mangkana ghulâ bân sampèyan, è ka'dinto nè, pas abhungka ka Sidogiri, ghulâ cè' bhungana, pondhuk pesantren, pas ngangghuy Al-Miftah lil Ulum ka Sidogiri, ya Allah, anapa? Pesantren sè omor ampon 280 langkong. Tetap bertahan kalau memang bukan karena asror, sirrun min asrarillah, bân asror para ru-ghuru, para wali, malarat pesantren yang akan bertahan seperti itu. Mangkana nèka nyetrum, mangkana nèka, Dek, abâs lampu sè masolap ka ghulâ. Ghuru sè pas odi' gara-gara ada energi di situ. Kalau ndak ada energi, ndak bisa hidup. Betul. Seperti ini loh, Dek, lampu, sound system yang enak. Itu kenapa hidup? Karena ada aliran listrik. Wah, diesel, wah. Wah, sè ta' èkèdinga bân orèng sakalè. Nèser kadhibi'ân dâ' rèng noghuwi loh, Dek. Coba lihat. Aro makè kaojhânan adâ' rèng anu, Dek. Kepanasan adâ'. Sampè' mangkèn nèka loppa sampèyan ka jasan diesel. Anapa? Lampu odi'. Sound system odi'. Dhâddhi diesel la ta' èajhâbbhi. Santrè mon la sukses, kaloppaè Kè Idris, kaloppaèn, kaloppaèn. Penobatan bintang pelajar. Putra dari Bapak, dâ' iyâ, Misnoto. Kepada orang tuanya dimohon naik ke atas pentas. Adâ' Kè Idris la ta' èsebbhut. Misnoto la. Dhâddhi lampu mon tèra', sound system mon nyaman, sè èsebbhut bânnè diesel. Apa? Merek lampu dan merek sound system. Diesel adâ', wah. Coba nèka mangkèn nèka matè, padam, das, sound system matè. Nèka sè èlonca'è kaadâ' diesel. Sambi-nyambi lampu santolop, lampu senter, langsung pangoca', "Wuh! Diesel Cina èyangghuy." La, ta' la diesel sè èsala'aghi. Rèpot lakar dhâddhi ghuru panèka. Berrâ', cè' berrâ'. Aduh, ya Allah. Ta' dhâddhi ghuru èpasraè, aro lakè'an. Cè' lap-helap. Songko' rèng mamèrèng la ta' temmo karona. Enjâ', Cong, jhâ', wah, tao sapa teppa'. Ngèdhel apa mèrèng. Sè lebur mon santrè lakè', sanèyan. Ta' hafal Qur'an, Cong. Taon dâteng, ghi. Ya, taon. Dâ' hafal, na', taon dâteng. Taon dâteng, molo sampè' molè ta' lem hafal. Mon binè'an, sebenarnya sè ro'-toro' nèka binè'an, bagus binè'an nèka. Tapi maaf, ta' langkong jhâ' andi' alhamdulillah ghâllu. Innalillahnya, rèng binè' panèka maghi atoro' peraturan pesantren, terapas, cepet. Cepet apa? Merit. Akabin. Bhender. Sip. Èpènta. Pèssè ibun pas ngoca', cabis ka Bu Nyai, "Bu Nyai, mohon maaf, Bu Nyai, ghulâ nèka kan pihak binè', sè ta' ètarèma dâ' remma, kadhung ta' ètarèma dhâggi' pas èkancèng, Nyai. Ta' paju lakè dhâggi'ân." Ah, empèyan èberri'na du'a bi' ghulâ, pakellar sè kancèngnga ta' kèra bisa kancèng. Siap? Siap. Èberri'na pamokka'an kancèng. Neng-neng bân, Cong, neng-neng, Cong, ko' ghi' malan, yâ. Ko' malan arè bân jhâ' ro'-noro'. Bân rèng tokang kancèng bân jâ. Mon lakè'an wah ngoca', "Cinta ditolak, dukun bertindak." Siap. Bân ma' akopa'. Korbanna bâ'en, bâ'en akopa'. Baca ini, Dek. Ini kan, ini kan gini. Baca sholawat nariyah ketika tanhallu bihil uqad diulang tiga kali. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad, tanhallu bihil uqad, tanhallu bihil uqad. Apa maknanya itu? Tanhallu yang lepas, bihi sebab Nabi Muhammad, al-uqadu semua ikatan-ikatan. Dhâddhi bâgiyân sè cèng-kancèng ro, burtos das. Sia. Tan lakè'an, ma' èbâlâi kèyaè jârèya itu. Cong, taman dewa. Wah, la bâdâ sè atantangan, ta' kèra mendhi kok. Dek, ya, dingngaghi. Empèyan bâgiyân santrè lakè', pilih satu di antara dua, larang empèyan. Terro onènga? Neng, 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 neng. Terro onènga? Paalim, papènter sakalè, pasoghi sakalè. Dhâddhi owner. Empèyan mon soghi akan banyak. Empèyan mon alim, empèyan alim, empèyan pajhubâ'i mowana, bânnya' rèng endâ'. Karena ternyata alim nèka maghântheng ka mowa, makè la bâ'-abâ'ân jhubâ'. Tegghu' jâ, sossa rè. Sala jhubâ' ghendheng. Rèpot jâ, Lè', rèpot jâ, Lè', la. Enten bi' ghulâ nas-panas, sè malè bhâjheng ajhâr nèka. Mara bân pon satèya. Dâ' remma bân, yâ. Hah? Kodhu alim, Cong. Malè ghântheng, Cong. Sampèyan mon ta' alim, ta' soghi, Cong, alamar rèng binè', mon ta' wah istihara malolo, Pak. "Mohon maaf, saya mau istikharah dulu, ya." Aduh, lè 3 arè la pas ngoca', "Mohon maaf, mimpinya ndak bagus." Apa? Gelap. Ya, jadi ya, coba soghi. Langsung, "Alhamdulillah, amèmpè ongghâ ka ghunong." Siap. Polana soghi. Ayo, sampèyan, bismillah. Siap? Siap? Harus alim atau kaya? Kaya atau alim? Maka sampèyan bakal jadi orang hebat. Bânnya' rèng binè' entar. Binè'an, ini lagi. Mon terro dhâddhi rèng hebat, dâ' remma? Paalèm, pasalihah, palebur ibadah, karena dari situ akan melahirkan anak-anak yang luar biasa, dzurriyyah salihah. Amin. Alhamdulillah, demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas semua kekurangan. Iyâ, bâdâ sè katondhu, bâdâ sè ta' katondhu. Nèser ka sè katondhu rèya. Èngghi, pas dhâggi' bulâ mon sè katondhu, pas dhâggi'ân akhèr pas ngoca', "Jhâ' Kè Muslim cè' cerèmèn, engko' la katondhu kita anu." Jadi lebih baik saya sudahi. Ya, alhamdulillah. Oleh, oleh. Iya. Ayo kita Fatihai. Pondhuk nèka malè sajân barokah, sajân manfaat, kiai sehat, sampèyan sehat, èlmona manfaat barokah. Malar moghâ Pondok Pesantren Miftahul Ulum ka'dinto semakin berkibar, masyhur di langit, masyhur di bumi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.